tongmanya rok jotona kaham tongmaina hangka tini sang video sanamnani jora manchio chori rokmong saya ngai tongmang video bo samjai baru suka hangka rong khana 1 month rok katutili ngai tonghana video samjai kya hangka ina rok jotona kaham tongmaina gang bo chori saya ngai tongmani hangka takti sa chori hangka bani video tini sanam naina ni hilai ko sanami tongota hangka ang tabuk tukui pai dira mga tukui ako mami rok song na hindi tongo nogo to tam khanya ni ba video te song jang nai rok sini no video sam jang nai rok ta hangka haino tong tuti ba tam le khanya ba mam song na rok nok no kan ta hangka bari rok bang thang sa gya so be sa gya ko be ma rok pung na pa no hangka nogo tong tuti ba song ma rok sini no pung jang nai ta hangka no an video no nai di hangkai subscribe khainen ta pokdi like rok khai share rok khai di hangkai views rok mai angai tongo hangkai subscribe rok bo kre hangkai video rok bang regular khaije gya hangkai regular rok khaije ka hangkai di samang khamu kha khayo hangkai amono tabo jarama hangkai regular no khaine hangkai no ano support khai di hangkai ani video no jajak hangkai subscribe rok khainen ta pokdi akong kok de ba sajak tingo hangkai amono tabuk ta moi song phunuka nong no nai tongdi takta nisinai iko ani chuno ti ano nugui tong thoksagai tongo bo hangka bo odoga poda mang dele mang thango do hangkai iko oro bang bo engko rom bo iko mo haike thango ta hangkai aska hamza go bono chekla hangkai engko mo haike mang bo thango iko yang nok bisingo hamna nayo hangkai yang go nok sina hare nok sio se tagai thangai tongso nok rok pharnai hangka bo haini nok sio kubul jakti khaino del teng tong phai do nok phari pan sugriya bo hangka asuk rok tong hangka bo haino khuri rok no bo asuk tong phai si nok ni bo no tabuk kusu te gari kucharai hangka bo agi charai phuru ka nong no ani thanai video no rok nugui man khana je ani video nai tong nai rok iko thangai ti tong suka bo ro iko mumui songnai tini mumuya tongo bisa alu musu sabule rekha mo suya ko muya hangga tini baba bagano thangpuro kong thamma mui phaimani ingkomo kodoksa sinai hangkai taklai ni sinaro wasipan muya kaya ko tini no puila sanai jeng hangga tabu mo sugana ko suya ko karayo deui boksanai tabu ko biasa rui paikha hangkai berma rui rikha berma hangkai masa norisnai koto ni bagai tabu samosa sedei rok ribai reireu sasinai dini ga sin thapao si songsinai bolni thapao tamni ga sini gas pai thangka hangkai si thapao songsinai thapani mui songmani ga tise thongmani juda norok amu haidang jak sading kesengka agyo gas rok gri phuru hangkai thapao mong songui jawoi ko
yang ko poi ko tabuk bazar khalai pai khai ko thajingo phunungmani sudui azar bazar khlaiman baga saksa gyangai tongoi ko ko moi moni pai kata bung kangkai pura moi motom bahai ngai tongka hokoi bo bung ke tabung ke macana iku mai kurini haka komong ke godok khlaimani gete yang go hangka abai alosomani gatabung maisa gana chinyang wadi bo phaimani nai tongo wadi se kalai di katabung maicana chomo hingkangkai ang wadi kalaiman bagi kok sisali ase ngangkai jawati kalaima rok bo mute khai dikha kaman bagang voice over rewi dikha jang tabung maisa gana ko kai karen rok thango saimi ya china rok kisawati phegangan karen go thango wajek bai buai hima hai wadi phegangan ganyo karen lasi jagi thango amu haita gaga ang tabung maisa gana ko chawi the malayane karen thayang kai ba kawadi phaja hanga salo phano ane alam nayang dong video khaito yang saiki yang kam ba lai dewi khaimani ta ga karen da thang sami ya tabung maisa grana ko